No todas las gallinas nacen bajo el mismo sol. Algunas llegan al mundo rodeadas de cálidos cuidados, de camas de paja limpia y un cielo azul que las saluda en cuanto abren los ojos. Pero otras, no. Esta historia no comienza con una fiesta ni con cantos de bienvenida. Empieza en un rincón olvidado del gallinero, junto a un charco de barro y un techo agujereado por donde se colaba la lluvia. Allí, en lo que parecía más una trampa que una cuna, nació ella. La última del lote, la más pequeña, una bolita de plumas húmedas, sucias, aplastadas contra el barro. Los demás polluelos fueron llevados por sus madres a los nidos. A ella la dejaron allí, porque nadie sabía de su existencia, y quien la vio pensó que no sobreviviría la noche, pero lo hizo. Vaya si lo hizo. Pasaron los días y la pequeña gallina, sin nombre aún, aprendió a vivir sin piedad. Dormía donde podía. Comía lo que caía al suelo, lo que otros despreciaban, y cuando la lluvia regresaba, no corría a esconderse como las demás. Ella cerraba los ojos y la dejaba caer sobre su espalda, como si se fundiera con la tierra misma. Las otras gallinas se burlaban de ella. «Mírenla, la gallina del lodo. ¿Acaso crees que con esas plumas vas a llegar a algún lado? Eres la mancha del gallinero». Y ella no respondía. No porque no quisiera, sino porque no sabía cómo. Tenía la voz escondida bajo años de silencio, pero algo dentro de ella, algo que ni el barro ni las burlas podían apagar, crecía. No era rabia, tampoco ambición, era otra cosa, era fuego. Un fuego que ardía cada vez que veía cómo los demás se despreciaban entre sí por su color, su tamaño, su postura. Un fuego que la hacía mantenerse firme cuando alguien caía y nadie ayudaba. Un fuego que la empujaba a seguir caminando, aun cuando no había ya un lugar a donde ir. Una tarde el cielo se tornó gris, el aire cambió, y todo el gallinero supo que algo venía. Una tormenta, pero no de las pequeñas, no de esas que solo mojan. Esta era una de las que arrasan, de las que separan la tierra del cielo. Las gallinas corrieron, se apretaron en los rincones más altos. Las madres cubrieron a sus crías. El gallo mayor gritó órdenes, como si su voz pudiera frenar al viento. Y en medio de todo ese caos, alguien se quedó fuera. Una polluela apenas nacida había quedado atrapada bajo una viga que se había desplomado con el primer rayo. Nadie fue por ella. Nadie, excepto la gallina del lodo. El viento rugía como una bestia hambrienta. Las hojas volaban como cuchillas, y el cielo, ennegrecido por la tormenta, parecía querer tragarse el gallinero entero. Pero ella no se detuvo. Mientras las demás chillaban de miedo y se escondían tras las rejas oxidadas, la gallina del lodo corrió hacia el centro del patio, donde la viga caía pesada sobre la cría atrapada. El barro le cubría las patas, la lluvia le cegaba los ojos, el viento la empujaba hacia atrás como si el mundo mismo intentara detenerla. Pero ella avanzaba. Un paso, otro más. Cada paso dolía, cada metro era una batalla, hasta que llegó. Allí estaba, empapada, con el pecho agitado, mirándola. Una polluela temblorosa, apenas con aliento, cubierta de tierra y miedo. Sin pensarlo, metió la cabeza bajo la viga y empujó. No tenía fuerza, nunca la había tenido. Era la más pequeña, la más débil, la más despreciada. Pero esa noche, se volvió gigante. Empujó con las alas abiertas, con el cuello firme, con todo el peso de su historia. Y el barro, ese barro que la había manchado toda su vida, le dio el apoyo que nadie más le dio. La viga cedió, el espacio se abrió, y la polluela, aún con miedo, pudo arrastrarse fuera. Pero entonces un nuevo trueno golpeó el cielo, y esta vez no fue solo ruido. Una parte del techo del gallinero se vino abajo, justo hacia donde ella estaba. Todos gritaron, pero ella no se movió. Cerró las alas sobre la cría y se quedó quieta, como una madre que protege con el cuerpo, con el alma, y con la historia entera. El impacto fue brutal. El polvo llenó el aire. El silencio, por fin, se hizo presente. Con el paso de los días, la lluvia cesó. El sol volvió a asomarse tímidamente entre las nubes, y el barro comenzó a secarse poco a poco. Pero algo en el gallinero ya no era igual. No se hablaba de ello abiertamente, pero todas las gallinas sabían lo que había pasado. La más insignificante, la más sucia, la más olvidada, se había convertido en ejemplo. Las burlas cesaron. Los cuchicheos se apagaron. Las miradas, antes llenas de desprecio, ahora se desviaban.
no por asco, sino por vergüenza. La gallina del lodo no pedía respeto, no lo exigía, simplemente caminaba, con la misma humildad de siempre, con las alas algo más rotas, pero con una mirada distinta, una que había visto el fondo, y también la luz que nace en lo más profundo. La pequeña polluela que salvó no se separó de ella nunca más. La seguía como una sombra fiel. Y aunque todos querían adoptarla después del incidente, ella solo dormía tranquila bajo el ala de quien la rescató. Y fue entonces cuando alguien, por primera vez en mucho tiempo, se atrevió a preguntarle: ¿Tú cómo te llamas? La gallina levantó la vista. Sus plumas seguían manchadas, su cuerpo débil, pero sus ojos brillaban. Me llamo Esperanza, dijo con voz serena, porque eso fue lo único que me negaron y lo único que decidí no soltar. Pasaron los meses, las estaciones cambiaron, muchas gallinas vinieron y se fueron, pero la historia de Esperanza quedó. Una historia que no necesitó de plumas brillantes ni de alas perfectas, solo de barro, dolor y coraje. A veces la vida nos hace nacer en el lodo, nos empuja al fondo, nos cubre de dudas, de burlas, de heridas, y pensamos que estamos rotos, que no valemos, que no podremos nunca alzar vuelo. Pero el barro no es el final, el lodo no es tumba, es cuna, porque las raíces más fuertes nacen en la tierra más sucia, y aquellos que aprenden a caminar con las alas mojadas son los que algún día, sin avisar, aprenderán a volar sin necesidad de hacerlo. Nunca subestimes a quien nace en el barro, porque puede ser el único capaz de salvarte cuando venga la tormenta. La voz de la fe.